Шумбрат уледе, вечкевикс ялгат! Мартонк мекев мон, Боляень Сыресь. Олячив Идель Уралось сюкони весе кулянь сравтнемапельтнесэ важодицятненень, минек айгемадонть ёвтнематнень кисэ. Ютазь шкастонть минденек сёрмадсть ды ёвтнесть ламот кода Россиясо, Украинасо, истя лия мастортнэваяк. Кулятне сультевсть рузонь, англань, украинань, татаронь кортамотнесэ. Теде башка, минек кенярдовтымизь олячив Идель-Уралдонть кулятне угрань ды болгаронь кортамотнесэ. Весе мельсэ сюконятано весе авалка мелевтненень информациясо нежедеманть кисэ. Учотанок пельденк лездамонть седе товгак. Меельце читнестэ миненек пачкодсть ламо сёрмат ды телефонга гайнемат журналисттнэде, ве мельсэ аштицятнеде ды берянь мелькстыцятнедеяк. Сехте пек кенярдовтымизь кулятне пшкадематне Татарстансто ды Эрзя-мокшонь масторсто. Сыця тарготстонть минь кучсынек олячив Идель-Уралонь программань проектэнть аволь ансяк вейсэксчинь куротнева ды промкстнэва, теде башка, Идель-Урал республикатнень кирдивийтневаяк. Кадык кежсэ лексицятне пургсить сельгесэст. Минь карматано важодеме, седе тов вешнеме минек мельсэ аштицятнень, минек республикатнень кирдивийсэ важодицятнень ютксо. Сынь улить нейгак, ансяк минь учотано ваксозост стицятнень. Минек важодемась ёнстазь аволь ансяк кирдивиень сялдомас, теде башка лездамос ды нежедемас, зярдо кирдивиесь кемевгавты Идель-Уралонь республикатнень суверенитетэст. Ды минь кемдяно, истят инициативатне курок ламолгадыть. Икеленек покш важодема минек плантнэнь реализациясонть. Пшкадтяно Идель-Уралонь республикатнесэ эрицятненень. Минь а учотано пельденк диссидентэнь героизмат, забастовкат ды политикань кувалт вачодо аштемат. Миненек эряви лездамокс минек мельтнень чарькодеманк. Бути минек мельсэ аштемась пурьгавтни тынк камелявтомочинть, аравты Московонь репрессиянь аппаратонть вачкодемас, илядо капша, оймаводо. Ушододо весе мельсэнк, весе оймесэнк те вийсэ кармавтомань ды эксплуатациянь аппаратонть сялдоманзо. Минек вейксэньгемень васенце иесь сы. Сон маласо. Кодамо минек тёкшмелесь? А удомс те шкастонть. Уледе шумбрат, вастомазонок.